Hello, hai no hai, phải kaham an channel lo. Ngangke ini video ngangke waisa pro ni je video khaimani tei amona ang ansari nai eba sanai te tini ni ob video chenga sang no kaisa sanai no thumbnail no khona eba saima kana thumbnail lugoi ang tam video no khaina nai tam no sana nai ngai tini na ang no kaisa kok sanai kaisa apps eba cyber crime ni tei paithak jora nai tongni so omo chenga sang no tini kaisa kok sanai je comment eba je borok tabuk hoji rong ni bangai sai tongmani khana de ang no tini sanai do baksa borok sawo eba baksa comment no phayo mane tam sanai sagangke anon rok baksa borok ko sajak yangana je physically matlab je presently je duty khaitone boda saiman na news nai norok je omna da bisas khainai naro manas comment no kaisa sadi tanggangke nongna angko okok kesar bang kai tangai kesarang tini sawana khanadi jodi chungno rong no sikiri wei eba kubui kok mang joto mane atike kirima sisa kok sakangke norok bahai ke bakhat tong thona eba norok bahai ke safety ngai ba jodi chungsi nong ni bangai guard jodi sino nong ni guard se hamlia nei saidika eba norok tini ate thangbai nai ate ke attack khai pai jangai ni sakangke kirima te bahap nai bela sini boro rong ni bukhawo on mai chung to bro da rang no sana ba thik da sade on mai ang nong no sawo bisas khaidi foji rong no te foji rong ni bangai prayer khaidi amon kaisa nong nang kok kasana mujung jodi foji kaham karenge phaikangke norok mo shepin tongnai tangengke nong ni nok ko boundary tongma haino ye kaisa chini India o boundary tong so o boundary o busanai sabo sung nong nale norok sung no bisas korei eba sung no se pujo khaili ang ke jang tam khaisinai amangai sang nong kok kasar mane momse sang video ro ta kiri de kunong ya nai sa baka sawo nang ta kiri di siko wala tam choli to wala choli kitang ba hainda borka hainda sona hai attack khaiman ba haino khaimia sakabik attack khaigam kisa misa dukho mana nyai bang nai no epono jesa bai pano jesa na attack khaigang kai niji bo kisa dukho mana no nang buina pano buina de ni yak bo dukho manai eyo ma haino tak sang pano buina attack khai tong hana ko so kisa misa problem ngai amon ang no sawo nogo tongai video nai masai chini foji rong ni bangai kisan rok prayer khaidi te kaham ka kurang kai nogo phiro phaina ni hinai chini bangai one sukdi ngai tini ang no kaisa o apps eba cyber crime ni te ang no sanai omo onek risks tang ke o apps eba install khai ki kangke nini joto mobile eba nini ko hack ngai thangai nini account de phano buina tax khai eba nini foji rong ni contact brok na nai man gamon bangai tak to tamo jotono je tabu problem choli tongman tei video nayo eba ngui tongo nini oro notification phaimano live eba mahai video nai na angke o apps no download khaidi nong no pro live phone nai ni rogo pan phaimano nino gamon click khagangke na nini data sani ni server jotono hacking thangmano on bangai ang non tin ok kasaro kono apps kono no tabu kono bisas khaiye update eba application no download ta khaidi pura totally jeng problem ngai mano nong problem mano kono apps no ta install khainaya kono khainaya naina ngai video nai di kokre tobo apps eba je kono no download ta khaidi cyber crime choli tongo so ang no na tini amono kok kasaro ta kredit jeng tabu wo wigya ko eba jeng tabu kunong ya ko kirina ni kokre jodi angna tong hangkai kepala sejang kai angnai kepala sejak kering hangkai engnya jemonte bus kango saw ta mung thano kebo kunu saimia jemonte jeng motai rok eba motai rok jeng nunu wa bus kango ta mung tab jeng bisas tong nale motai ano salsa naklai ne ne e ma hai kiran robo bisas tong di eba prayer khaidi foji rok kaham kurang ke nogo kipil to jotoni nogo no te bang bhemel be malai to nai ang no amsono sana mo songo tini video wa bisi logli ya video aso no nai tangka kok kuno kare o kok no kono kok sakang ken robo sela jang nai so nai di video rok kuno ya hai pano takiri di
Niji saksakno bisas tongdi eba Fauji rokno support khaidi eba prayer khaidi bongni bangai asungno hambai.